Manipur gi hingsa chahi ama mapung fare laingak amasung lo leitabaga pangkhak oiri haina Malik Arjun na fongdokre. Manipur da Meeyoibagi Chatna Pathap amasung Minungsi Haibadu Leitre. Mamang chahi gi May 3 horakiba hingsa gi akanma irang ashi chahi ama mapung fazilaklaba fawbada Center da Narendra Modi laingakna thawoidaba amasung State BJP laingakna su mathawna fudoktuna thabak tawdabadagi State asi saruk ani thokna khaidokpaga chap manana leihalle haina AICC gi President Malik Arjun Kharge na kanna nungnangba fongdokre. Manipur da thogliba hingsa gi irang ashigi matangda pendaba amasung nungaitaba wafam amata ngasi fawba Prime Minister Narendra Modi na fongdoraktabagi mathakta border state asida nongma fawba khongdarakpa leitri. Manipur gi hingsa asida karisu khandabagum nachungduna leithokli. Mahaki asigumba ego asina maram oiraga fazaraba state asigi social fabric ta chawna amangbo oihalle. BJP na makoigi punsi khwaidagi awaba saktamda leihalle haibasi ngasidi Manipur da leiriba community khudingmaki miyoisingna khangle. Awang nongpok lamdamgi miyamgi khunai khonjal Narendra Modi na tadre amasung lamdam asida chawkhat khongthangi thabak-sing paikhatpagi marumda Manipur gi hingsa asigi matangda thawoidana leiri haibadu miyamna sengna khangle haiki. Congress ki Supremo asina makhata na hai Manipur da thogliba hingsa gi irang asida ngasi fawbada miyoi chaniga kunhena sikre. Miyoi lishing humfurom lanjen aduna leiri aduga nupi amasung angang lishing kaya marumna yamna awaba khudong chadaba fibamda relief camp singda punsi leli hairi. Manipur da lepa laitana hengat lakliba hingsa gi irang asigi chairakta nupi kaya ikai khumnaba mangan kre amasung akiba fanglaba miyot minay kaya thoraklabasu ngasi fawba Prime Minister na diwangangdana leiri. Security kaya gi punsi lomkre amasung asigumba chairak asida hingsa asida chaiteng nanglaba kaya gi punsi mahausa gi saktamda hanjillakpa oirasanu hairi.